Nah bagi di ka awan ang nang awan phunuk tong nai tong di ko na hadi thas ngai tong kha ma hangrai nya awan sangkha cha hangrai khaya chini khacho Christmas borodin no chini hangrai lai thangka Christmas borodin abun chini hangrai amo hangkai Hindu rok ni hangrai ta non Christian ni hangrai Christian rok ni hangrai ka gin lai thangka 25 December ro Christmas borodin no hingga mangkeba non Christian ni Hindu rok ni hangrai ni awan ta ani bai song an dara song tei ani jo to bokra song rok kwbangma tongta jaiti gustro borok ri phaimani se song awan khaya sengba Christian bo borok o hangrai rok awan khaiton ba sinba Christmas borodin no sini hangrai lai thangka amongkha borok ni hangrai abo borok se hendo Christian ni hangrai hunu chini 25 December Christmas no khai Christian ni hangrai hunu borok chini Christmas no khai borok se sungno norok ni hangrai ni sawa chini borodin no kamo hingga borok ni hangrai iko na hadi iko awan mo buiri phaimani mangsung to khlaya borok ri phaita ko borok ri phaimani se bag thani rok pungu dek thaisa kotoma rok sung nogo kuni si chanai ani se raito hostel school se iko mokhe mami hangar no mami kosom ni iko naibegira di mokhai mami kosom ni phu mami kosom iko mo amokhe mami kosom mo mami kosom mami hangar amokhai iko obota awan bangui guriani awan bangui awan bangui sung baksa sakha kwbangma no mo tai chaje no sangno phunungo kwbangma no sung sakha tai musuk musuk chajakha hamanya khasung nang siteng nai tong di।